वेलकाम टू माय चैनल जों दा माने बाजाराव थांनो नागिरदों माने जाग्रा बायनो आलासि फैदों जोङो आबौमोन जों दा जाग्रा बायनो थांनो नागिरदों माने लाहार खालामनो आइसाखौबो लांफानो नागिरदों आरो बेखौ दा लायनोबो थांगोन आरो ओमफ्राय जोङो बाजारावबो थांगोन जों थांजानो गो थांबाय दं भिडिअखौ लांबाय थागोन अनजलि माने जों खानै मानसि नेबाय दं सोर निहारिका आरो आनिसा माने दं दा लानो थांनो नागिरदों किडनेप खालामनो नामा किडनेप खालामना फानना लागाव आसलायनोसै दे ओइ खारना होबा जों मा बायना लाबोखो दे जोङो ना बायबाय आरो सिंग्रा बायबाय गल्ला बायबाय ओमफ्राय मा बायबावखो जेबो बायासै ओमफ्राय या मैगंफोरालाय मैगंखौ बिलाहि बायबाय ओमफ्राय सामब्राम गुफुर आलौ ओमफ्राय जाबाय आरो गैला दा जोङो नासो लाबाय नोङो दाउ लानो होनाया दाउ मामा दाननायालाय दाउ नङामोन सबायखौ लाबाय सबाय जायाला ओमफ्राय ओमफ्राय नाखौ मादो संगोन बिलाहि आं संगोन नोंसोर आंनो माबा माबि बुथुमना होनांगोन बिलाहि हानांगोन आलु हानांगोन जाबायानो थांनानै माखै जिमि दाबो जाबाय नामालाय दे अबे आनसियालाय आनसिया बोरो आनसिया अबे आनसिया गाखोआखै नामा आनसिया ओरैजा जानानै नाहर इखिजा नाहर एसे ओरै जाबाव मा माने आं सिखाव बा जोंखौ डेन्जार नुदोंलै खिन्थु ओरै खालामलायबावबाय आंखौ नायखोलाय मोजां थाना होलायदो जायाफ्रा माने दे मा होनदोंमोन नोङो टिं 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 होननाय होनफिनलाय दे देनाय होननाय मा होनदो आयु मा होनदो इलाय नोंना मा नाम मोनलायो बिजोम गोखै मोनबाबो बिदि जानो मोना ओइ गोखैबो मोनाखै खोमा ओइ नोंखौ नायनि मा जामाराखैना इयो गोखै मोनाखै मोनदों ओमफ्राय जायाखैसो जाया होननानै नङा दे मिनिखौनो हाया नोङो बोरै मोनसेखौ लाथ'बाय आं बेनिखा नालाय बेलथाय खानायमोन
Mazang kutum? Adung bidung terus adung goy panile wa awa mewa bon beragi hira. Ana jebbai hai deh. Ngisirni. Adung bidung raja adung goy panile wa awa mewa bon beragi hira. Kudung. Gitu ndak yola dere. Oh. Adung bidung raja adung goy panile wa awa mewa bon beragi hira. Kutum. Adung bidung raja adung goy panile wa awa mewa bon beragi hira. Adung bidung raja adung goy panile wa awa mewa bon beragi hira. Adung bidung raja adung goy panile wa awa mewa bon beragi hira. Kudung dek kudung. Jebbai nang jebbai. Adung goy panile wa awa mewa bon beragi hira. Adung goy panile wa awa mewa bon beragi hira. Guru sobani roda gol para giring bai galabi maya sema sembala golem dea paduk duk Ini moनसेल'. दे. Iya anto deh, sobai ru sobaini roda gol para giding bai galabi maya sema sembala golem dea padudu. Để ra mini đây. Mẹ bơi. Gửi lại thế vậy. Mini thế vậy. Zea, 타바이 타. Thảo Bạch Thay không ạ? 타바이 타. 저희 미 저기 타나이. Để. Kirimai, cheers. Đây mini vậy gửi lại thế vậy. Mini vậy. Dạ vũ. Sani bang. Wah, minyak ada bloy. Để. Dikasih tuh cengah sih. Marah buminya berbulus kadang. Benda boy nan sia. Ruda. Hot. Salah. Sini kerja. Ya, nisat bumi bayi bunga kan. Tangan jangan jangan gosip. Ya, obre. Kamu. Dah. Konlas daw. Silai jena. Mana deh? Enggak. Ini kompleks ini. Bengkam. Ini sana mar lagi jalan deh. Kita kasih jago nang musong. Bila. Kamu jaga sih kenalina. Sada sana kena kai. Sannya lu, terus nak gumun. Suruh masuk ke bawah buat itu terus malah. Kalau sada. Mas sungguh. Orang dia dari itu semua dari mana? Muslimมันที่นั่นทำไมทางแน่นะมั้ง Nggak songkul lah bơ. Songkul lah bơ. Nếu mà không được, không được đấy. Thế ra, cứ theo dõi nó cười. Hả? Sẽ cưới? Mang cười. Dạ, cái giếng cầu hay trùng. Mang cười. Mang cười. Mang thứ nhử. Em lên. Ngon. Vâng.